Хаһан эрэ үрүҥ түүннэр үөстэригэр сэрэйэн көрө долгуйа кэлэр олохпун түстүүрүм уонна кини кэрэ, сырдык, дьоллоох буолуоҕун кыратык да саарбаҕалаабатым. Билигин түспэтии үһүттэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, олох дьиҥэр арыый курус, арыый тыйыс, арыый аһыы эбитин хомойбокко ылынабын. Дьылҕам омун долгунугар, кыра оҥочом үрдүгэр тэлибириир тыалга ыра, дьэҥкир баарыһа олох кэрэтин мэктиэтэ. Үтүө күн буоллун күндү Smart библиотека ааҕааччылара, YouTube ханаалын көрөөччүлэр. Киноклубпут бүгүҥҥү ыалдьыта, киинэ уонна театр артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Надежда Ушницкая. Үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн дорооболорун. Чонно бу биэриибитин чө баатык хоһоонунан аахтын ди. Аха, бу ким хоһооно? Ити буоллар саха народной поэтессата Наталья Ивановна Харлампьева диэнэ олох эдэр дьыммын аан бастаан аахпытым. Онтон ыла ити сөбүлээн ааҕабын. Эдэр дьоммут ити хоһоон ааҕарбар оо дьэ сааһырыы кэмигэр хайдах ааҕар наоборот ааҕарым буолуо дии санаабытым. Билиҥҥи кэммэр олус сөп түбэһэр. Ити хайдары мин олохпор ин сөп түбэһэр диэххэ. Түбэһэр дии санаабытым. Аха, олус үчүгэй. Дьон ота кэпсэтиибитин саҕалыахха. Билигин була уопсайынан бу карантин, хааччахтаммыт миэрэ кэмигэр театргыт хайдах быһыылаахтык үлэлии турарый? Ой, дьэ, ыарахан кэм кэллэ. Букка барыбытыгар биһиэхэ театрга өссө ордук күүстээх тиийбит курдук. Били хаас аан бастаан пандемия хаҕалана илигинэ ынырык күүскэ гастролга бараары диэтэрилли бөҕө буола сырыттыбыт. Биһиги улахан биригээдэ ким Иннокентий Луковцев биригээдэтэ бирээмэ самолетунан көтөммүт Ленскэйинэн Мирнэйинэн, Ньурбанан, Сунтаарынан, Үһэ Бүлүүнэн, Бүлүүнэн сылдьаммыт дьэ төһө улахан испиктээкил илдьэ бараары сырыттыбыт. Аха, ити мартка буолла. Март ыйга. Аха, билиэппит бэлэм бараары сылдьабыт. Онтон арай дьолох көтөрдүү дьэ тэринии, ыныртык күүскэ тэринии буоллубут. Аха, таҥаспыт театр аллараа өттө бүтүннүү декорация, көстүү таҥас, реквизит бүтүннүүтэ уот, күөс ынырык элбэх буолла дии. Театр хомунара бүтүн ыйы быһа барара. Онтон буолар арай дьэ баһасын көтөбүт холобур Ону бүгүн эттилэр. Көппөккүт бобулунна диэн. Бахай. Ой, дьэ нааныр куһан буолла хаддere. Ону бу Чэ, билигин бу грипп курдук чакыратык Түргэн маатык тохтуу түһэн баран, дии. аха, тохтуу түһэрэ буолуо, ол кэнниттэн чэ ааһара буолуо. Хайдыр оннук гынан баран били гастролга хылаайы бара үөрэнэн халлахпыт тиининэн аны мин наһал хоноруоллардаахпын. Ханнык ханнык спектакльлэри Харын хампа күөх кытылым, диэнтэн саҕалаанчы сааскы кэм, ону барыта араас-араас оруоллар, артыыскаҕа олох ну ынырык санаат олох эрдэттэн бэлэм мин бөҕө буоллаҕым дии бүттэ олорон хааллыбыт бастаан кыдьа ходьу иһин театрга иһин кэлитэлээбиппит аҕыйах күн онтон улам-улам били дьиэҕитигэр олоруҥ диэн киирэн бардылар чахайдыр оннук буолла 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 баран истэ баран истэ сайын буолан хаалла. Бүттэ. Ону били Александр саас хоһооннордооҕуҥ иһин дииллэр били ыыталлар этэ дии. Ону иһин хаста хоһоон иһин аҕаммын ыыппытым, үлэлээбиппит, то үлэбит диэн ол эрэ буоллаҕа дибит да. Онтон сайын буолан хаалла, отпуска буолан хаалла, күһүн буолла. Күһүн буолла. Онду чэ кырдьык ходьу туох мунньах курдук ыҥыраннар үскэ баайды мунньахтаатыбыт, саҥа директорбытын анаатыбыт, Анатолий Павлович баайдык атаардыбыт диэби курдук директориттэн инньэ гынан бараммыт чэ аҕыйах күн үлэлээтилэр. Холобур, Марат Барахсаны таһааран эрэрэтэ ким Роман Дорофеев уонна Таптал Руслан Игоревич Тапталы Алампа диэн дьон хаччүйдүк үлэлээн истиллэр. Онтун букатын ыһабыллан хаалбыт. Инньэ гынаммыт буолар эдэрдэр били үлэлиэхтэрин баҕалара бөҕө буоллаҕа дии. Хайыр да кыах уох. Биһигиттэн тутулуга суох буоллаҕа дии. Олордубут. Онтон били аспыт нэдиэлэҕэ Алампа төрөөбүт күнүнэн аналлаах Ынныргычы көрсүһүүлэр буоллулар. Көрөөччүлэри кытта онлайн диэн, Zoom диэн холбонобут. Онно олорон эрэммит наһаа үчүгдүк көрөөччүлэрбитин кытта хас да күннээх маннык көрсүһүү оҥордубут. Ону учуонайдар, литератордар, университет преподавателлэрэ кэлиннэр наһаа үчүгэйдик кэпсээтилэр, Алампа олоҕун, үлэтин туһунан инньэ гынаммыт били биһи билбэт элбэх материалларбытын биллибит ол быһыгар. Инньэ гынан тоһүлүлээтибит холобур ааспыт нэдиэлэҕэ күүскэ. Оттон наһаа эрэнэбин, холобур билиэн хас даҕаны тугунан хас даҕаны спектакльлэри, айымньылары холобур билигин анаатылар. Руководство инньэ гынан онно холобур үлэ аҕаланыахтаах. Аха, маннык түҥэтэллэр артистарга барытыгар. Уонна тойдарбытынан үлэлээн саҕалыахтаахпыт гынан баран били олох бэлэм буолар гына бу аһылынна даҕаны онно тута театрга сцена бар буола тиэр гына утаппыттыы артистар тоҕо тиргин ити Марат бэлэм этэ таптал эмиэ миханабар бэлэм буолан эрэр курдук этэ аха хантер ити спектакль бэлэм курдуктар уонна саҥалары үлэлиэхпитин наада онон хаһан аһаллар хаһан аһаллар диэбит аны Онтон бу Саха театрга хаһыс сылгыт өччөҕүн үлэлиһитсэҕитэй? Мин 35 сыл үлэлээтим. Отон эттэххэ дэбэм. 35 сыл диэн 85 сылтан аҕалаан диэбит курдук. Онно Наарбы театрга, Хотугу Саха театрыгар 35 сылбын анаатым. Бастаан Бүлүүгэ кэлбиппитигэр опера балет театрыгар, онно Улахан театрга үлэлээн саҕалаабыппыт. Онтон ити 2 сыллаахха саҥа театрбытыгар көһөммүт, онно үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Үлэ бөҕөтүн үлэлээн, олох бөҕөтүн олорон. 35 сыл тухары элбэх оруолу хайан таһардаххыт дии, оҥорон таһардаххыт дьэ, бу биирдэ маннык ким эрэ эппитигэр маннык өйдүү өйдүү маннык оруолларбын суруйбутум. Хайыы буолунай буолла чэ Вовсенан элбэх. Элбэх эбит. Элбэх. Ол быыһыгар били бэйэбит режиссердэрбит, омук да режиссердэрэ кэлэннэр үлэлээбиттэригэр Холор Гальдонины кэлэн француз режиссер үлэлээбитэ. Онно мин главный героиня этим. Ити ханнык спектакль? Икки тойон кулута диэн аха диэн туу онно бэтохто Майкл Джексонна дигиннен эдэр буоллахпыт Онтон буола били американец кэлэһидьибитэ дьэ сөҕүл онно буола били Обломов Нью-Йорк диэн нууччалыыта Обломов Нью-Йорка диэн Иннокентий Дакаяров дьону эмиэ үлэлээбиппит. Холор тинник ол эрэ буолбатах чэ иһин омук ол хаҕана биһиэдэр эрдэхпитинэ били омуктан омук сириттэн режиссердэри ыҥыраллар этэ. Ону кэлэннэр үлэлииллэр этэ. Оттон бэйэбит дьоннорбутугар буолуна үлэ буоллаҕа дии. Холобур. элбэх. Ити бу 35 сыл тухары элбэх оруол таһардахха тиинтэн өйдөнөн хаалбыт биир эмэ чалхай оруоллаахпыт диһаннаҕыттан. Оо, бартын өйдүүбүн. Гынан баран атын атын чалхай диэн буолбатах гынан баран хорох оруоллар хадыр наһаа чугастар. Киһи киһини наһаа толкуйдаталлар, наһаа үөрэн-көтөн үлэлиигин, олох хадыр дуоһуйуу бөҕөлаҕын ол гынан баран тибил улуу кудаҥсаҕа онну кыбыста-кыбыста оонньообут буоллахпына холобур ол кэнниттэн кэлэр оруолларга хадыр үчүгэй баҕайы оруоллар бааллар этэ хадыр үөрэн-көтөн күн аайы театрга бырааһынньыкка киирэр курдук кэлэҕин толкуйаҕын аһаа холобур олортон биирдэстэрэ ити Баһылай Михайлович Фомин мин биир дойдулааҕым театрга төрдөн таххаһылы үлэлээбитэ кини буолар миэхэ улахан оруолу анаабыта Хара дьэй күүһэ диэн спектакль турбута үһү Толстой диэнэ уу нырг улахан оруол хэгэрим хара маҥнайгыттан бүтүөр да ололоп ыһыанаттан таххабаккаҕын үлэлиигин аны буолар эҥин ырааһа наһаа элбэх ону холур ис хоһоонугар киирдэххин оҕону өлөрүү да баар эдэр уолу таптааһын да баар, оҕонньоргун өлөрөөһүн да баар. Чэ, эҥин араас барыта баар ол иһигэр, ол спектакль быыһыгар ол чэ биир тапталлаах оруолбуттан диэбит курдук олоруол гынан баран куһаана диэн аҕыйахта барбыта. Хайда эрэ наһаа уһуннук барбатаҕа тоҕо эрэ. Зитир наһаа үчүгэй кырдьар этэ көрөөччү, ол гынан баран тоҕо эрэ уһуннук барбатаҕа. Оттон уоссана билигин театрга эдэр ыччаттар төһө талаһар буоллар? Билигин ыччаллара Оо, наһаа үчүгэй ыччаллар. Аха. Хороҕор. Уруттан мин эдэр эрдэхпинэ уона сыллардаахха били уларыйыы кэмигэр биллэн турар, онно ыарахан кэмнэр этилэр, онно ыччат буолуохтаар саастаах дьон да дьоннор кэлэллэр аҕыйаабыта. Онтон бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ хороҕор ханнык эрэ спектакльдэргэ холобур көрөҕүн, саалаҥ эрэ оҕолор эдэр ыччаттар олорор буолаллар. Ону көрөн баран хойдор соһуйаныын, оо дьэ, спектаклым хайда барара буолла диэҥҥин, онтуйун наһаа үчүгэй истэллэр, наһаа үчүгэй көрөллөр. Ол кэнтэ кэлэн хаарска түһүү бөҕө буолаллар, спектакли наһаа өйдөөбүт буолаллар. Ото артыыска онтон ордук туох наада буолуйбат да. Аха, аны билигин именно бу кэлэн эрэр, үүнэн эрэр ыччакка наһаа наадалаах диэн аныыбын. Холобур, кинилэр театртан сайдар буоллахтара. Оннука. Аха, ти вопрос ыйтаарыммытым осу. Хаха театр сүрүн сыала-соруга туохха хатарый? Ото биллэн турар. Былыр былыргыттан Римскэй империяттан хлеба и зрелищ буолла диэн норуокка. Аха, ол иһин буолла холобур билигин килиэп баар диэбит курдук, а вот зрелищ диэбит курдукка бу мин ханаабар наһаа наадалаах театр. Театр толкуйдатар, театр туохха үөрэтэр, Театр үөрдэр, күллэрэр, хомотор, ытатар. Араас турукка киллэрэр. Холор араас киһини иһин араас били туохтарын бүтүннүү хамнатар. Иһинээҕи ис туругун бүтүннүү хамнатар буоллаҕа дии. Аха, ол иһин буоллар механабыт театр нырт наадалаах. Наһаа наадалаах. Ото холобура Уонна туох билиэн холор политика диэбит курдук туох эрэ инники булуохтааҕын тоҕо эрэ театр өтө көрөр үксүгэр. Аха, ол баар ээ. Театр өтө көрөр туох эрэ буолуоҕа, туох эрэ буолуо диэбит курдук. Ити киинэ уонна театр итини инники иһэллэр диэн саныыбын. Ото бу саха театр элбэх паһэрдэргэ араас били омук таһыригэр баран кэлэҕи. Таны холобура бу Саха театр отосын хаҕа спектакльлэрин да сахалыы суруйааччыларбыт спектакльлэрин хайдах сыаналыылларый? Кинилэргэ бу хайдаҕый? Наһаа дьикти өйдөөбөттөр хөп тылын. Хуох был хуох тылын билбэт буоллахтара дии өйдөөбөттөр диэн буота. Тылын билбэттэр били манна наушник кэтэн баран олороллор. Уонна ынырыктык өйдүүллэр. Аха. Мин ити спектакльлэргэ уу иһиһэн хаалаллар дьоннор көрөөччү ону өйдөөбөттөр диэх курдук ынана кэлэр. Онтон туох баарын барытын өйдөөр буолаллар. Аха, онтон наһаа соһуйабын. Театр сылдьыбыт сирэ диэн буолунай буоллаҕа дии. Холобур, элбэх сир. Ол, ол устатын тухары хаһан даҕаны көрөөччү курутун наар мин санаабар биирдэ даҕаны чуҥкуйбатаҕа дии саныыбын. Биирдэ спектакльга биирдэ даҕаны. Наар үнүр үчүгэйдик көрөллөр олох. Киһи соһуйуох курдук. Ото бу оруолга оруолу кытта үлэлээһин туһунан темаҕа киириэххэ дии. Осна оруолгутун хайдах арыйаҕытый? Туох көмөлөһөрүй? Бастан ананан оруолга ананан баран толкуйдуур буоллаҕын дии. Туох барыта толкуйтан таххар. Дии үлэттэн таххар. Толкуйдуугун. Онтон саҕалааҥын ол оруолуҥ, оруолуҥ туһунан толкуйдаан толкуйдааҥҥын дьону образтары уулуссаҕа да көрөҕүн, искиттэн да таһаараҕын, бэйэҕиттэн холобур баарын, эбэтэр холобур кинигэ геройдарыттан таһаараҕын, сөп? Тугу эрэ характернай, тугу эрэ эбэһээт тугу эрэ интэриэһинэйи булуоххун баҕараҕын, холобур сыры аайы үлэлииргэ. Ити артыстарга наблюдение диэн баар Аха, ол ол үөрэх буолла. Дьиҥинэн оннукка үөрэттэхтэрэ биэс сылы быһа Москваҕа мээнэ үөрэппэтэх буоллахтара дии наһаа учууталларга үөрэммиппит олох билэн ханаатаха наһаа махтанабын барахсаттарга уонна биһи оруоллары хурунабыт. Оттон биһи поколение хурунар. Ити кэлиҥҥи ыччат били туоха гаджетка үөрэнэн хаалбыт ыччат маны көрөр иҥниир. Мин бэйэм ону сөбүлээбэппин. Гынан баран, ото кинилэргэ ол баҕар удобный буолуо, буолуон сөп. Ол гынан баран дьэ биһиги хас биирдии тугун бүтүннүү хурунабыт уонна ол ол оруолуҥ ол бөттүгэр кулу хурунан бараҥҥын бөттүгэр кини туһунан бу бу санааны кини бу тылы кини туох санааттан эппитиниин хурунабыт. Элбэх элбэх онну бэ мачайбыт элбэх. Тиһи баабит. Арай көрдөххүнэ Тылы үөрэттилэр даҕаны хараазы ааҕыы курдуктар. Дьинни кыннын да буорайаҕын. Автооккутар геройгутар биография курдук оҥорор буолар. Олох эбэһээтилинэ. Бу иннинэ кини бу иннинэ туох олох олорбутуй? Аха, бу иннинэ кини туох оҕолордоох, уруулардаах, туох кыһалҕаҕа да үөрүүгэ да түбэспитий диэн. Ону барытын инникитин толкуйдуугун. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ кини туох эйгэҕэ олорорун барытын толкуйдуоххуна. Кими кытта алтыһарый, ханнык бириэмэҕэ олороруй элбэх буоллааччы. Ото ти холора гастролга барарга үксүн театрга вот диэн бар ди. Гастролга эрэ буолбата, театрга эмиэ бар. Анна Ивановна Кузьмина барахсан били бу дойдуттан барбытыгар хас торуола холор миэхэ тигистэ. Кинини спектакль бара турар буоллаа. Кимир ону ким эрэ холбуйуохтаах буоллаа дии. Ону мин Анна Ивановна махтанабын. Кинини курутун көрөр этим. Наһаа сүгүрүйэр артыскам буоллаҕа дии. Ол иһин буоллар ото киниттэн бире хаддере дьон миигин киниттэн куһааннык ханаабатын диэммин киһи оннук үлэлээн туран ити хас торуолга киирэммин үлэлээтим кини оруолларынан. Отто ол эрэ буолбатах кырдьыктыы холобур стационарга диэн бу театрга оонньооһун диэн туһунан холобур гастролга бараргар кырдьык солбуйуу баар. Аха солбуйуу баар. Онно буолар атын киһи үлэлээбит үлэтинэн киирэн барар оннук буолла. Аха. Гынан баран онтуйун иден тириһинэйдээх буолар. Аха. Олорууга хайан даҕаны Аха, кини манныга оонньообута, оччотугар мин манныга оонньоон диэн. Бэйэн толкуйдааһын буолар. Оттон таһынан элбэх паай киинэҕэ оонньообуккут дии. Аха, бу быйыл була туох таҕыста? Хэттээх хир иккис чааһа. Аха. Дьэ мана сүрбэ хас сыл бу? Сүрбэ түөрт сыл буолан барар. Дьэ сүрбэ сүрбэ биэс сыл чэ диэххэ сөп. Сүрбэ биэс сыл диэххэ. Уһуллуутунан сүрбэ биэс, ата сүрбэ түөрт сыл буолан баран да кыдьыннары куһун буолан баран. Аха. Ол иһин наһаа үөрэбин. Бу киинэ иккистэн таххыбытыгар. Аха. Аан бастаан билисэ мен шишиген эппитиэри итэҕэйбэтэҕим ээ. Ээ, чоо хаанар буолбут киинэни аата хайда сөргүтээри гынар баҕайылара дии санаабытым да ыллылар даҕаны олоххо киллэрэн истилэр дии. Аха, былырыын уһулбуттара дьиҥинэ. Онто ти пандемия мэһэйдээн быйыл эрэ таҕыстаҕа дии. Онно ханныгын ээ итинник киинэлэрэ хата маннык сөргүтэн хаха киинэлэрин да уруу иккис тыын биэрдэххэ олох атыннык көрүллэр атыннык көстөр эбит. Аны били урукку киинэбити кыдьыктыы эти хөпкө этэр эти Амбросьев Алеша хөпкө хоруйбут. Өйдөмөкө хаалар мин бэйэм хаттаан көрөн бараммын бу дьон туохта маннык буолан хаалбыттары диэн вопрос хаалан хаалар эбит ааспыттааҕыга. Онно эппиэттээһин курдук буолар. Онно эппиэттээһин курдук таххан кэлбит бу билигиҥҥигэ. Аха. Бу олтон сылтаан бу ыал маннык буолбуттар эбит, онтон оҕолоро маннык маннык диэн итинник барбыт эбит. Ону дьон холобура эти бастаан таххарыгар мен онно кып-кыратым булла. Барын дуон. Кыратин харты куттанар этим бастакы хагай тугугар киһи бастакы ужас курдук этэ. Ужас, ужас тиннэх. Дьон иккис сылын таххар иккис чааһа таххар диэбитер дьон кэтэһи били ожиданиета күүстээх хааллаа дии. Ону маны төһө оправдайдаатылар. Михана барин бар бар. Тоҕо диэтэргин урукку киинин диэн атын буоллаа диэхэптэ. Атын режиссер, атын кэм, атын техника оннук маннык уһулааһына ним диэбит курдук дии. Ну билигин билиҥҥи көрүүнэн миханабар өссө ордук курдук орох момент, элбэх моменнарга ордук курдук холобур ол иһин Төкөрөөччү санаабар ылынна быһыылаах. Ылынна. Ылынна. Ылынна быһыылаах диэн Үчүгэй. Онтон буллаана ити осынан араас оруоллар оонньуур буоллаххыт артистар ыарахан да дьылҕалаах герой оруолун манна ыраастаныы игин тематын ырытыахха. Оттон туох Эдэр дьон ону улаханаабат этим. Мин холобур сөп, баҕар атыттар аныыллара буолуо. Мин онно эрэ наадыйбат курдук этим. Онтон арай хаһан эрэ көрбүтүм. Кэлэннэр саастаах артыыстартан маннык алгыы-алгыылар, маннык алаадьы уураллар эбит этэ. Ээ, инник гыналлар эбит. Били премьера иннигэр эбит дуу диэммин Аа, диэммин дьэ ол кэнниттэн билигин умнубаккабын алаадьылаан, холобур тохтаан, алҕаан, театртан көрдөһөн, били сыанаҥ араас буоллаҕа дии уонна холобур улуу улуу суруйааччылар гиэннэрин туруордахха, холобур ити Ойуунускай, Алампа, Суорун Омоллоон курдук спектакль дьоннор спектакльлэрин улуу суруйааччылар гиэннэрин туруордахха, онно хайда эрэ киһи дьиккинар. Ол иһин буолар, холобур, ити дьарааһын спектакль спектакльдэрин кэлэн манна холобур артыстар барытын мунньан баран маннык алҕааһын оҥорор, ыраастааһын оҥорор. Аха, ол баар. Ото ти киинэбит туһунан хайыр буллаххына бастакы киинэ холону ханнык киинэ эбитэй? Бастакы киинэ холону. Бастакы бастакы киинэм ото аан бастакы киинэ оттону этиһэттээх Кини быһаар толкуйдуум эрэ. А, бастакы бастакы тэтиссэттээх эр. Хэттээх эрэбит та? Аха. Онтон кыра-кыра маннык хас да эпизодическай туохтарга оны хылларын өйдөөбөппүн. Кыра-кыра орууларга элбэх киинэлэр Ити ханна бааллар этэ. устубуккуту хэттээх эр бастакы чааһын? Чурапчыга эн дойдугар. Э, Чурапчыга да. Э, ханна дэриэбинэҕэ? Болтоҥоттон маннык бардахха наһаа үчүгэй дэриэбинэ баар кындал диэн. Сөп сөп аха. Аха кыракый Э, дэриэбинэ. онно диэ. Онтон иккис чааһын? Эмиэ онно дуо эбэтэр? Ох, ох, иккис чааһын үксүн Чедугорнайга, Хаҥаласка уһулбуттар этэ ханнык эрэ, Аммаҕа баран уһулбуппут, Чакырга, наһаа үчүгэй били кыракый маннык туорааһыннаах ити э туох дииллэр паром паром туоратар Билигин Аммаҕа уһулбут. Аха, билигин хаха киэнтэ хайдан аан эрэр дии, онну маны фестивалларга хайаан аҕан кыттан аҕан кэлэллэр, кыайан да кэлэллэр дии. Ону ти буоллаҕына омук сиригэр биһи киинэбит туга уратыта диэн туох буолуо диэхнэ. Э, оттон биллэн турар айылҕата. Айылҕата. В смысле, туох айылҕа буолбата, ханна баҕарар үчүгэй кырыһыбай айылҕа ханна баҕарар баар. Биһи ирбит биллэн турар кырыһыбай. Биһи сахалар буорту буолбатах айылҕабыт. Мин санаабар тардар быһыылаах диэн үксүгэр. Ону оҥоро сатааннар ити холуур Голливуд артыыстарын иһин оонньууллар буоллаҕа дии. Оттон ол гынан баран кинилэр били техникалар оннуктара манныктара элбэх буоллаҕа дии. Биһиэттэрэ буола туох баарынан холобур. Онон мин санаабар Саамай күүһэ диэн бэйэбит турукпут, ис турукпут, итэҕэлбит, итэҕэлбит турукпут ордук кинилэргэ дьайар быһыылаах диэн. Кинилэр били улахан мегаполис куоракка туохтарын сүтэрэн баҕар инникке хайыылара буолуо дии тарҕаналлар. Оннук ээ. То биһи куораппыт даҕаны хоҕуру хоҕуру дойду холоотоххо дэрибини буоллаа дии. Онтон тус олоххо киирэр эбит буоллахпытына. Көрөөччүлэрбит хэгээрэллэрэ буолуо дии. Дьэ кэпсэтиэххэ. Бэйэҕит хас оҕолооххутуй? Мин икки оҕолоохпун, биэс сиэннээхпин. Биэс сиэн да? Уонна туох диэхпин, тым наһаа минньигэстэр, олох сиэннэр диэн олох айылҕа айылҕаттан бэриллибит туох бэлэх курдук дьоннор эбиттэр дии саныыбын. Бэйэбит наһаа күүскэ били эдэр сылдьан үлэлии хамсыы сырыттаҕыҥ дии. Инньэ гынан билигин даҕаны ити төрөппүттэр инньэ дии саныыбын. Холору оҕоҥ хайдах улаатарын иһин били иһэ тот буоллун аһаата утуйда уруогун хөпкө аахта биэс оценканы ылла бүттэ курдук буолар буоллаа дии онтон билигин хайдары налыйан хайдахтуу сиэннэриҥ улааталларын чүйдүк көрөҕүн аха Окодохунан түрүүнү дьоннор эбит. Дьок амыттан хаама соҕолууллар, дусыылалла хаама соҕолууллар, онто саҥаран саҕалыыллар, дьэҥин араас барта баар эбит. Нэ, чүгэй нэ минье. Эбээ ди тахтарда олох. А, ох сенин, уахала сенин. Эбэбээ диэммин мин. Онтон бу эбээлэрин көрөннөр киинэҕэ, театр көрөннөр. Оо, дьулахан кыыс онно олох баҕарар. Мин артист буолуохпун баҕарабын диэбитэ. Голливуд иҥин дэлииригин диэн. Ничем. Ото мин оҕо тугун баҕа санаатын туохта диэбэт буоллаан диэн хойуу биллэн турар, биллэн турар иин диин. Ону билити TikTok иин диэннэр бааллар дии. Итин хас сайыннар эбит оҕолоро. Били араас таҥаһы таҥналлар, араастан оҥостоллор, уонна ону били аҕыйах секундаҕа да мүнүүтэҕэ да били усталлар дии, онно дьэ били оонньоон хаалар буоллаа дии. Нээчиги. Наһаа минньигэс дьоннор оҕолорум үчүгэй баа ыаллар буоллулар. Билигин бэйэлэрэ миэхэҕэ көмөлтө дьоннор. Мин да көмөлөһөбүн. Билигин пандемия кэмэ буолан хата мин күүһүм наһаа күүстээх буолла тоҕо этэргин били уруок ааҕабын. Ону биир сиэним ааспыкка Лермонтов били узник э Пушкин тыды Чэ короче ха хоһоону арай ааҕан саҕалаата ону мин аа диэн бараммын үргүчү эмиэ этэн киирэн бардым ха ону эбэ Эхата билэҕин диир онтубун. Мин диэн өйдүүбүн бардын диэбин. Ахай өйдүүгүн ээ хасылана түөрэмиккин диир. Аа оннук холобур биһи аҕынан наһаа да үчүгэйдик үөрэппиттэр эбит диэммин э учуталлар олох этэргэ дылы качество диэбит курдук үөрэппиттэр наһаа элбэх хоһооннор оскуолатаах хоһооннор олохтоох маны төбөбөр дьаллыр олох аха билиҥ билин даҕаны түүн туһугуннардахтарына кэпсиэхпин сөп ол иһин буолла уонна били. Кэһин начальнай кылааска үөрэнээччилэри кытта балай үөрэнэбин. Холобур, уруок ахсабын, хайыбын билин. Элбэх буоллаа билин эбээ түбүгэ диэн. Ол эмиэ кииссэр. Онтон булаана ити кинигэбит кинигэ тугун кэпсэтиэххэ дии. Уай. Кинигэ ааҕаргын сөбүлүүрүм буолуо. Кинигэ ааҕарбын ырыктык Ой, наһаа сөбүлүүбүн. үчүгэй. Аха. Кинигэ диэн мин туох диэххэ сөбүй, кыра эрдэхпиттэн отдуши нууччалыы. Аха, буоллаҕа дии. Уоннаттан биһи поколение били телевизор, телефон тем более хантан кэлиэҕэй да туох да суох кэмигэр баар саамай сайдар, саамай аралдьыйар кинигэ. Дьэ мин Найахатааҕы библиотеканы ааҕаммын улахан дьон эрэгиэннэргэ киирбэтэҕим бүтүннүү аахпытым. Наһаа үчүгэй библиотекардар Ксения Кондратьева. Мин кэллим даҕаны маны аахпытым диир. Билэр. Аха, кини билэр. Дьэ уонна туох баар кинигэни барытын наһаа сөбүлээбиттэрбин били классиктарбын хас хос хос ыламмын ааҕабын уонна дьэ олоро күннэри түүннэри ааҕаары гынабын. Ону дьонум тохтотоллор наһаа ааҕарым иһин. Аха хороҕор кистииллэр этэ оннооҕор кин наһаа ааҕарым иһин били атыны тугу да гыммакка наар кинигэҕэ олорор буоллаҕым диэн уруокка олорон маннык ууран баран эмиэ били устал истибити була ааҕааһын партаннан Аны түүн фонаригынан суорҕан анныгар ааҕааһын. Дьэ, ынырык да кинигэнэн олорбут эбиппит. Ону бу олох билигин да ааҕабын, но били үлэлии сылдьаммын иин быысарыт булан ыныр күүскэ театрга үлэлии сылдьабын хассыырдар биирдэ өйдөөбүтүм түөрт чааска кинигэ ааҕыһытар буолабын. Ой, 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 хаттаҕа хэтте турабын, утуйуохпун наада диэммин, онтон эрэ били Чэ, тугунан бүтэрэ буолла диэн онно бүтэһигин аахпаппын син биир буолла. Кинэ фантазия ытык оонньуура була. Аны оонньуур. Били телевизорга бардын көрөҥүн барта эйиэхэ бэлэм ыстаан биэрэллэр. Онто кинигэҕэ бэйэҥ геройгун токкуйдуугун маннык. Олох оҥорон көрөҕүн иин. Оҕолорум бар анааммын били Гарри Поттер түөрт кинигэтин ыллым. Айкыы. Түөрт кинигэтин халыҥ кинигэлэр. Орой ол кэмҥэ бэйэм ааҕар кинигэм суох буолан хаалла. Оҕолорум буолар тоҕо эрэ иллэҥнэрэ уоча ааҕаллар, аахтылар. Оттон э ыллым даҕаны мин Гарри Поттеры полностью ааҕан истим, барытын ааҕан истим. Ыннырык үчүгэй да. Фантазия олох киирэн хааллым, наһаа үчүгэй эбит. Уонна киинэтин көрөн бараммын аны тиэппэтим. Оо, инник гыналлар дии. Дьикти баҕайы. Киинэтин тиэппэтим. Тоҕо дэргин мин бэйэм фантазиям ыннырык күүскэ үлэлээтэ быһыылаах, олох харахпар бүтүннүү көрбүппүн, бэйэм киинэ оҥорбуппун. Аха, ото киинэ оо, дьэ Дамблдор ман ээ, инчичэ, өссө Дамблдор ничего, чэ, атын геройдар бааллар сорохтор. Аха, Сириус иин диэбит курдуктар чэ Наһаа билэбин олох. Онто олох биир бу чаҕылхай мин өйбүн ханаабын уларыппыт диир кинигэн бар да. Ол буоллар олох биир өйдөнөн хаалбыт. Олох олох хаҥа оскуоланы бүтэрэн бараммын Набоков били Лолитатын аахпытым. Ону буоллар то онно били бэйэм даҕаны саҥа улаатан эрэр үүнэн хайдан эрэр киһиэхэ диэммин маннык олох баар эбит, маннык дьоннор бааллар эбит, игин диэммин наһааттык соһуйбуптум. Хадырдьикти баайта соһуйбутум. О, аны классиктар бар. А, сенин дити Тургенев голубой үчүгэй героинялар иһин буллаа дибатта. Э, маннык эме буолуон сөп эбит диэн холобур итинник кини. Итинник хас да кинигэ бар. Итинник токкуйдатар. Элбэхтэ токкуйдатар кинигэлэр бааллар. Аты билин сиэннэр кинигэҕэ төһө сыстаҕастар? Э, ааҕаллар. Туох эрэ билин наһаа үчүгэй кинигэлэри атыылаһаллар дии. Билин наһаа элбэх уруһуйдаах. Билин кинигэ ыһынатыдыгар ханат гынан баран олох кэрэйбэккэ кыыһым ылар. Син балайда халыҥ туор ким эрэ муодунай кинигэлэр бааллар дии ааҕаллар. Деген араас иллюстрация. Да, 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 иллюстрацията наһаа элбэх иҥин гынан баран ону күлэ-күлэ ааҕаллар. Наһаа өйдүүллэр быһыылаах дии. Билигин кинигэ туга ыныртык хайынна дии. Били даже кинигэни уураллар, онно телефоҥҥа ханнык эрэ приложение скачайдыыллар. Ону уураллар, оччоҕо иллюстрация Холобур, бу ити кэлин аахпыт кинигэлэрбиттэн биирдэстэрэ буолар Наталья Руфова Хатаска олорор наһаа үчүгэй суруйааччы. Дьиэчэ таххан эрэр сөп. Кини сэрии кэмиттэн лоскуйдар диэн маннык туора биллэн турар ол билээн кэпсиирин курдук маннык гыннаххына бэйэҥ били тахан кэлэр оннуктардаах кинигэни таһаарбыта. Аха. Онно Михаил Апросимов баар ол кинигэҕэ уонна били Хатас театрга үлэлииллэр, учууталлар аахпыттара. Чүп баҕайы үчүгэй хадыры киһи ис дууһатын хатаарыйар. Онон Наталья баҕарабын олох өссө хоруйа турдун диэммин. Аха, уоннаттан быйыл сайын биир хоһооннордоох ким Валентина Комиссарова кинигэтин балыйда улахан кинигэтин бэлэхтээбитэ. Олох көрүгэр кыттыһан диэн хоһооннор. Ол кинигэни буоллар мин туох настольная книга курдук миэхэ. Хороҕор киһи эмискэ туора ааҕыан иин баҕардаҕына ол кинигэттэн олох илик күҥҥүн баны хасыда уһуктаман токуйдугун диэбэт да оччоҕо кинигэни ылабын уонна били тугун ис хоһоонун көрөн баран аа бу хоһоону бүгүн көрүөххэ эрэ диэмэ маннык көрөбүн уонна били сүбэ курдук олоххо маннык или киһиэхэ сыһыан иин диэн курдук таххан кэлэр бэйэтэ онно ол хоһоону маннык ааҕаҕын ааҕаҕын аа оннук эбит диэн ити дьикти баайы манна канаалар киирэллэр игин кинигэ наһаа көмөлөһөр опсайынан киһиэхэ Оттон бу биһи смарт библиотекабыт ааҕааччыларыгар тугу сүбэлиэҥ Кинигэтэ ааҕыҥ диэн. Оттон бастакынан биллэн турар олох доруобай буол. Букка бары бу ыарахан кэмҥэ доруобуйа наһаа наадалаах уонна оттон хаамай өссө киһиэхэҕэ наада били бэйэ-бэйэҕэ чугас сыһыан, бэйэ-бэйэҕэ харыстанан сыһыы, харыстаһыы диэн. Оттон бу библиотекаҕа кэлэн олорорум быһыытынан Кинигэ диэн үөрүү, кинигэ диэн дьол, кинигэ диэн киһини сайыннарар. Онон бэйэҕит эрэ оттон аахпаккаҕыт, оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, бука барыларга кинигэ ааҕарга үөрэтиҥ. Мин холобур кинигэттэн наһаа бэйэм элбэҕи ылбыт, элбэх испин байыппыт киһи быһыытынан то сүбэм итинник. Доруобай буолуҥ. Олус үчүгэй. Оттон бу Надеждаҕа биһи туохпутугар проекпытыгар киноклубпут проегыгар кэлэн кэпсээбиккин, бэйэҕин билиһиннэрбиккин иһин барҕа махтал оннуттан бу махтал урукпутун туттарабыт. Махтал. Оннуттан көрөөччүлэрбит бачча артыысканы көрөн туран хоһоон аахтарбатахпытына бырастыы гымматтара буолуо дии. Ааҕыам Аха. Дьара. Саргы Ко, Саргылана Гольдерова. Дьиэ тутуннум, оһох отуннум, хотонум иһигэр хороҕор муостааҕы туруордум. Бэйэм илиим үлэтинэн оҕолорбун улаатыннардым. Көмүстээҕэр күндү көҥүлбүн бүппэт түбүкпэр көлүйдүм. Тулалыыр эйгэбин киэргэтэн сибэкки арааһын үүннэрдим. Мин судургутук, дьон тэҥэ ортотук олох олоруу тутулун таллым уонна олус элбэх эгэлэгэ уустугу ол олоҕум бараммат баай ис хоһоонуттан буллум. Олус үчүгэй. Аһаа, чоттонна көрөөччүлэрбитигэр, ааҕааччыларбытыгар көрсүөххэ диэри диибит.